ja siin teisel pool on teine emotsioon. Aga selleks, publik, ma vajan teie käest natuke abi, et annaks üldse need emotsioonid, mille põhjal seda mängu mängida saaks. Ehk siis, mis emotsioon siin võiks olla? Hüsteeriline. Hüsteeriline. Siin on hüsteeriline. Ja siin... Apaatne. Elutus rauli. Ja siin on apaatne. Ema ja tütar. Minna! Mul on kodutöö tegemata. Marju, unust ära see kool, tule sööma. Painkook sai üle küpselt. No, painkookidel... Ma tean, et sa ei hooli neist. Aga mul ei olnud muud. No, no nii nagu on. Sulle kunagi ei meeldi minu painkoog! Mis sul viga on? Sul sa mu raamatuid maha viskinud. Ei inspireeri mind kooli rohkem minema. Sinu kooliga on kõik! Võtta kogu nüüd pean mina nüüd ära kristuma. Oh, kõige laiali! Ma panin nüüd täpselt aamed sees! Oh, Marju, las nad vedelevad, isa tuleb pärast korjab ära! Sa nagu hooliks nendest! Kõik tarkis, kuidas sa ei saa nendest hoolida, kui... Oh! Need on nii igavalt kirjutatud nüüd. Terve maailm on raamatud täis, kes ei jaksa meid lugeda? Jaugi, üks kord olin koolis. Sa käisid koolis? Mis sul igavalt? Mis sul igavalt? Siin ära mine koolis! Siin on vaja! Sa tegid seda, sest kõik teised tüdrukud tegid seda. Tüdrukud? Kas sulle nüüd meeldivad tüdrukud? Mis sul viga on? Ma ei saa aru! Ma arvan, et sõna meeldiv on veids karm need kasutada. Mul on nendest üpris. Haa, kardan neid! Sa tead, kui ma ei ole nendega samasugune, tead, mis nad teevad minuga. Ah, ilma nõrkadele. Kas see tähendab, et mina olen nõrk? Jaa! Sa oled alati nõrk olnud. Ma ei ole sellest eriti välja teinud. Isa ei ole mulle kordagi niimoodi öelnud. Isa teab seda. Ta vist ongi siin. Jõudis jää kohale. Päriselt!